es de Double Joint, ¿sí? Porque los tenemos acá, invitados. Tuvimos un arranque complicado, pero por suerte ya en el anterior tema venimos se levantando todo. Y estamos en el mejor momento. La guitarra que se cayó está sana, ¿sí? Estamos todos está bien. sana. Los El artistas que la toca está abollado, pero no están importa. inspirados, los artistas. Vino así hace tiempo. Así que... Es parte de su locura y su genio. Exacto. Queremos decir una información de último momento. ¿Cómo no? Una encuesta respecto a las internas de Peñarol, ¿verdad? Bueno, la boca de urna. Recién publicadas. ¿Llamaste a Banchero? Sí, lo acabo de llamar y ahora al parecer habría un cambio. Daría como favorito a la dupla integrada por Marcelo Areco y Ricardo Rachetti, seguido por la de Juan Pedro Damián y Walter Pereira. Revolución. Habrá que ver cómo la sigue. oposición. Sí, y quiero mandar un saludo a mi familia, ¿verdad? Mi hermano y mis padres que nos están escuchando como Carboneros siempre. viejos aquellos. ¿Qué se cae la dinastía Damiani? Eso está por verse. Bueno. Tema para otro momento. Se porque cae el ahora estadio. se viene Double Joint. Vamos arriba, Mauricio, presenten el tema, o cómo se llama el tema. ¿Qué van a tocar? Bueno, este es un tema que se llama Jaro, Jaro, homenaje a un ex cibernauta que se convierte en un pastanauta. lo conozco. Pero ahora está bastante mejor y bueno, espero que le guste, yo qué sé. Vamos arriba. Nos Vamos gusta, arriba, vos. nos gusta. Bueno, gracias vos. Gracias por también invitarnos a su gran programa con Carpeta, muy bueno la verdad. Como siempre el doble CA siempre los escucha. Cuando estés con Sullivan después de... Por eso mismo, con el hijo de. del mar. Aro inventó los peces, no solo buscar en la idealidad. Puedes tener la culpa, se esconde difusa en tu sociedad. El camino de al lado, ya la mirada no está tan mal, ya no está tan mal. Claro. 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 Vos camina tranquilo, si ya te enseñaron a no mirar, aunque hay veredas frías, la noche es más oscura en el mar. Puede ser que no exista la idea de estar fuera del corral, pero hay que ver la lista, ya se dio vuelta la libertad, ya se dio vuelta. Claro.
Gracias. Bueno, vamos a hacer un temita más, que va a ser el que hicimos al principio, así lo escuchan bien y sin fallas. Ahí va. Muy bien. Necesitamos escuchar esos coros. Vamos, vamos. Gran voz, pero no está participando hoy. Se siente medio mal de garganta. Me encanta, al revés, siempre quiero un apoyo. ¡Vamos! Hijo de una nave, papá, hijo de una nave, papá, papá. ¿Dónde va? ¿Dónde está? ¿Dónde va? ¿Dónde está? Con carpeta. Papá, hijo de una nave, papá, hijo de una nave, papá, papá. ¿Dónde va? ¿Dónde está? ¿Dónde va? ¿Dónde está? Papá, hijo de una nave, papá, papá, hijo de una nave, papá, papá, papá. Con carpeta. Bueno. Ya está al aire. Bravo, excelente, Boris. Ahora sí. Pulenta, Puedo pulenta. salir, puedo salir. Qué lindo vos. Se nos llenó de gente el estudio. Y Está el bueno, Nani, vení, remate, así Nani, es mandá un como saludo. queremos.